wythnos hon yma'r wythnos Ailgylchu 2021. Ailgylchu ail y ddyddio, sy'n bethau pwysig iawn i'w cofio, bydd y byd yn gwell i ti a fi. Waw, Cymru, trydydd yn y byd, am Ailgylchu, mae hynny'n wych. Ond mae angen eich help chi i gyrraedd y brig. Mae mwy na 92% ohonyn ni yn Ailgylchu yn aml. Dim o'r hanner o'n ni sy'n Ailgylchu popeth posib. Chi a chi Ailgylchu bob math o Mae cynnig o'r cartref yn gallu cael ei hailgylchu i ganiau newydd. Gallwn nhw gyrraedd i sefydliad y siopau o fewn 8 wythnos. Gallwch hailgylchu boteli plastig a ei ddefnyddio i wneud crysau pêl-droed a boteli plastig newydd. Fe fyddai pob un ohonym yn ailgylchu un peth arall pob dydd. Fyddai'n gwneud gwahaniaeth mawr. Ailgylchwyr gwych. Ailgylchu ar y ddyddio sy'n bethau pwysig. Arbyd, alfeddnyddio, ailgylchu. Pe byddech chi'n gosod pob botel sy'n cael ei tafio pob un o'r mewnus, byddwn yn cylchu ddeir pedau gwaith. Dyma rai top tips. Os yw e wedi ei wneud o blastig ac yn gael botel, ailgylchu e. Cofio rinsio potiau at y biau cyn ei ailgylchu. Dim rhaid sgwb o'n ond hws fy lafa. Gallu'r ailgylchu caniau yr osol eto ac eto ac eto. Ailgylchu yn y wastraff bwyd. Cofio mae'n bosib i ailgylchu bagiau te, cysgu'n oes, esgyn, a chroi frwydau, a chroi llysgiau, na chroi gwasgu, scrunches. Os yw'n arfer yn wnsio nôl a'i gylch ar. Nadwch yn trwy, edrychwch am y label a'i gylchu. Rhaid tynnu yn hyd i a'i gylchu mwy o pethau iawn yn amlach. Mae angen ni ni wrthod yr amgylchu. A chael Cymru y brig fel gwlad gorau'r byd am ailgylchu. Bydd wyth ailgylchu.